Tempo Poème, ce sont les jeudis de poésie bimestriels, les DJs de poésie, qui débutent cette année à la Maison d'Occitanie de Toulouse, l'Hostal d'Occitanio. En ce début 2021, et face à la situation actuelle, pour résister à la mise en confinement des libertés, pour que vive la culture et survive la poésie, des voix se joignent ce 28 janvier à celle de Francis Pornon pour présenter quelques-uns de ses poèmes. Cécile Chadeuil, Franck Bardou, Capitaine Slam, Christian Saint-Paul et moi-même, Svante Svanström, diront avec lui des mots d'amour et de lutte, des paroles de vie, accompagnés par le pianiste Alain Brieret. Francis Pornon est un poète qui réunit à la fois la culture occitane, l'oralité du poème cher aux troubadours et la louange des lieux, car Francis Pornon est amoureux des lieux. Il a écrit un livre d'une originalité heureuse, Jaurès, lieu de mémoire, c'était aux éditions Loubatière, mais il revendique avant tout son implication créatrice dans le domaine de la poésie. Mais en France, dit Francis Pornon avec ironie, on ne peut éviter d'être étiqueté. Chacun est placé dans une case censée le définir. C'est malheureusement si vrai que Francis Pornon cite l'exemple d'un de ses bons amis, poète, qui s'adresse toujours à lui comme un auteur de polar, alors qu'il a publié des romans, récits et même des romans roses, et bien sûr des livres de poèmes. Francis Pornon a nourri son œuvre de ses pérégrinations. Ce bourlingueur s'est frotté à trop d'humanité pour n'avoir plus qu'un regard de fraternité bienveillante sur le monde. Cette tendresse ne détruit en rien sa lucidité. Sa parole est aussi celle de la révolte et du combat. À Clermont-Ferrand, il crée des spectacles d'intervention et milite pour l'avenir du théâtre. À Vaux-en-Velin, à Vénissieux, à Pierre-Bénite, il donne le trésor magnifique, mémoire d'un chant du Sud, aux racines arabo-andalouses et afro-cubaines, sur une musique de Sergio Ortega, sorte de cantate, avec alternance d'air et récitatif. Il fait là déjà référence aux croisades qui ont écrabouillé le Sud et ses valeurs à cette époque où le centre de la civilisation occidentale était la Méditerranée et où les valeurs de l'amour étaient placées plus haut. L'univers troubadouresque marque l'œuvre de Francis Pornon qui voit dans l'amour un élixir, un baume contre la haine. Cet humanisme qui va changer le rapport des hommes dans nos sociétés en proie aux rivalités religieuses mortifères. Il le puise également chez Averroès et Maïmonide. Sa posture poétique gravite autour de cet axe. L'amour, dans tous les sens du terme, l'amour des hommes et la générosité, agape et caritas, l'amour érotique, éros. Et il pratique une poésie orale, c'est-à-dire une poésie écrite qui ne perd pas de force à être dite, mais y trouve sa plénitude. Il voit dans Pasolini un frère en poésie attaché aux mêmes valeurs que lui. Il publie un long poème sur l'explosion d'AZF en 2001 par Delà le grand fleuve, La danse du vent, qui reprend le titre d'un recueil Épinomine, paru à Parole d'Aube en 1996. Enfin, il fait publier à Encre Vive les 2 volumes du Chant général du pays, qui a obtenu le prix des gourmets de lettres décerné sous l'égide de l'Académie des Jeux floraux de Toulouse. Et il publie également chez Encre Vive Covid, et une édition récente. Et enfin, son dernier livre, Mystère de Toulouse, de rose et de noir. Là aussi, on retrouve toute la magnificence poétique de notre belle ville de Toulouse.
L'automne, que l'on dit doré, se montre en robe humide et froide, tiédit les rêves et calmé l'ardeur virile un peu moins roide. Reste à garder ses illusions quand la camarde se radine, lever au désir et passion et narguer ce qu'on nous destine. Rapia pas joli, s'emplissent les fouilles et les autres mouillent jusqu'à la sortie et les autres mouillent jusqu'à la sortie. Mais où est-il le Paraclet? Où sont les lendemains qui chantent et les neiges immaculées? Quand catastrophe et risque hantent, quand l'homme redevient le loup, sans même rouge chaperon, le monde semble un ventre mou où peu de traces laisseront. Tout semble fini, des taris gargouillent, aux lunes qui rouillent, ça sent la sortie. Aux lunes qui rouillent, ça sent la sortie. On s'occupe à cramer le monde et à estomper le soleil, voiler les étoiles à la ronde, fondre banquise, et glacier seille de là-bas qu'en peau de chagrin, empoisonner torrents et fleuves, perdre animaux, oublier grains, éliminer tout ce qui se meuve. Les temps sont taris, si au fond des fouilles, seule la peau des couilles peut garder un prix. Seule la peau des couilles peut garder un prix. Passant qui délaisse la fête, sous le coup des dix et paniques, entend quand même le poète qui veut en termes magnifiques toujours colorier le trottoir, chanter aux rues contre les vents, encore l'horizon voulant voir en dépit de tout mauvais temps. Le temps est fini et le corbeau fouille. Les dernières douilles tirées, la proie gît. Les dernières douilles tirées, la proie gît. Sur cette terre, peu changera après hommes et femmes partis, et tant, il restera à la nature assujetti. Comme après toi et après moi, les fleurs sauront toujours fleurir, et aux animaux, un émoi, la lune pourra bien fourbir. Tout serait fini, Covid, sale bouille, tu foutrais la trouille, à quand la sortie? Tu foutrais la trouille, à quand la sortie? Au couchant, enfin avivé, la paix venant après tempête, les fronts et cœurs gros délavés, l'amour élève la main en fête. C'est un élixir guérissant, plus que tirades aux gros mots, le baiser volé résistant, panacée qui vainc tous les maux. Tout n'est pas fini, faisons belle bouille et bisque la trouille, à quand la sortie? Et bisque la trouille, à quand la sortie? Cœur gros qui s'abreuve à la diable par-delà les pleurs de la ville, toutes les langues incomprises, les chants tués à gorge ouverte, entend le cri d'appel de l'autre, sache la chair qui ressuscite, trace les formes de la vie et nous préserve du néant. Cormacat que veu regalado en la luz plus de la ciutat, toutes las lengos incompresos, los cans matats, desgargantats, enten la crido de l'autro, sapio la carque reviscolo, traso la formos de la vido, et servenus del non res. Le matin s'étire, molesté des contraintes. À l'aurore, la couche délaissée, le long voyage épuisant et risqué, jusqu'au boutiste de l'écriture, répétition burinée de la vie, l'heure où le sang et l'encre blanchissent, quand les doigts se font gourds et que la langue se dessèche, midi. Midi, le temps de s'arrêter, de courir contre le vent. Midi, le temps d'enfin se déplier. Midi, le temps enfin. Midi, le salut. Enfin midi. Lo matis expandis, matrasat de custrenchos. All'albo del culcadela isat. Lo lung viatge guttat e riscat, testut
ostinat delle scriure. Repetitio burrinado della bido, l'urun la sang che la tinto biron al blanc, can los dets s'engurdissun, can la lengua se de secco, mi giur, lese de satura de curre, contro l'uben, mi giur, l'uten d'enfi se desplega, mi giur, l'uten enfi, mi giur, lo salut, enfi mi giur. Après-midi, axe équidistant entre les lourdes nuits, où s'écartent les hémisphères du jour, temps sacré de la sieste, ces jours d'ombre quand se déchaîne la rage du soleil, temps dérobé, où expire bavardage et obséquiosité, temps où les villes cessent leur racolage, où l'on se retrouve nu. Le lac perd son voile métallique, Garonne exhibe l'aine de ses ponts, l'eau dans sa peau frémissante, outre-mer féminine, expose ses îles et ses rives, où pataugent des oiseaux impudiques, promesses de hauts fonds secrets ou d'estuaires ultramarins. Après mi giur, ais equidistant entre las nuits pesugos, un s'escarton los hemisferis del jour, temps sacrat del penequet, su giur d'umbro, quand se descadeno la rajo del sulel, ten raubat, un bironluel, barjadisses e obsicosietat, ten que les ciutats si quiton de racula, on nos retroban nut. Lo lac se per lo bel metallic, garun et zibis lenghe d'espuncieus, l'aigo, dins apel fremicento d'ultraman feminino, expausos asillos e sairibos, margulion d'ausels impudits, promessos d'auts funds et secrets, ou d'estuaris ultramaris. Frères humains, vous qui n'osez plus croire, voici midi. L'heure arrêtée de la réconciliation, l'étincelle qui découpe la nuit, l'alchimie d'hommes et femmes en passion, arc-boutés à tenir la route de la vie, à se donner la main et le corps et l'âme en perfusion. Fraires humas, que mai non gausat creire, a qui mi giur, l'ura turado de la reconciliazione, la berugo che siselo la nueit, l'alchimio d'homme e femme en passion, arcats, a tene la bio de la bido, a se duna la ma, e lo cos, e l'ammo, en perfusion. Ballade pour les neiges. Le poète a chanté un temps, lorsque, éperdu de vague à l'âme, il rêvait aux sublimes dames. Mais où sont les neiges d'antan,
femme offerte de rencontre, fière qui ne nous attendait et pour qui nous dressons un dais, tandis que s'arrête la montre. Leurs flocons étendent un voile embaumé autour de nos peines. En république, elles sont reines, de leur douaire, elles nous font rois. Quand le temps est au grand orage, dans les blizzards des égotismes, le ciel paré d'ersatz sans isthme, il n'est seul salut dans la rage. Sur terre, voici le déluge, ou tantôt le grand incendie. Et il n'est que neige qui dit qu'en d'autres temps seront transfuges. Oh, prions les dieux des athées, que jamais les neiges s'éteignent, qu'en nos nuits, toujours elles règnent, et les animes en protée. Au grand désert, elles reviennent, les belles d'Occitanie. Par-delà hautes avanies, il n'est que l'amour qui nous tienne. Lorsque la vie en vient au soir, quand le corps va faire la malle, et quand le cœur crève de mal, dans les neiges est le seul espoir. Or, il fut et il est encore des troubadours sachant chanter, qui nos jours savent enchanter, et nos noirs transmutés en or. Hommes, à cœur et à corps, poètes à venir et amants disparus, aimons les neiges dans les rues. Toi qui vis en ces temps si troubles, entends-tu dans le vent violent la douleur partagée en foule et le grand désir récurrent étanché par le chant d'amour? Nous sommes gens de notre siècle, lancés sans guide et sans recours, sur la grande houle embarquée, affrontés aux tempêtes lourdes, aux mâts et aux bancs agrippés, sans trop d'espoir d'un grand secours. Et que rien ne peut arrêter, le vent qui cache en ses dessous les violents et doux couplets que sont chansons chargées d'amour de ces hommes le cœur dressé et qui la vie chante toujours. La déesse, c'est bien la femme, celle qu'on aperçoit un jour et qui toute chose enflamme et change Noël en mois d'août. Elle est boisson pour la soif grande qui s'aiguise et languit toujours. Toi qui vis en ces temps si troubles, entends-tu dans le vent violent la douleur partagée en foule et le grand désir récurrent étanché par le chant d'amour? Dame, que l'on s'en va priant, par un sentier plein de cailloux, devant elle s'agenouillant, dans la poussière ou dans la boue, pour chanter ces longues louanges, dans l'espoir que nous veuille absoudre. Fille, échappée de son rocher, et transformée en femme louve, qui tient les mâles en respect, femme de guerre, en armes
toutes, en ce bas monde renversé, comptant une Iliade trouble. Toi qui perdis un jour espoir, retrouvé, altéré et soûl, le seul baume effaçant ton mal, est chanson résonnant toujours à l'oreille et au fond de l'âme, la psalmodie des mots d'amour. Toi qui vis en ces temps si troubles, entends-tu dans le vent violent la douleur partagée en foule et le grand désir récurrent étanché par le chant d'amour? Dors, petite belle, parce que le grand fleuve vient à te parer de colliers de cœur et t'offrir des ailes. Dors, petite fille, parce que le printemps méditerranéen éclaire le temps de tes futurs rires. Dors, petite dame, parce que le cheval se met à pleurer pour laver le mal qui pèse à ton âme. Dors, petite poule, parce que ton papa cueillit la nuée offerte à tes bras, dansant dans la houle. Dors, petite chair, que le vieux pochard chante son passé pour que ton plus tard vogue sur la mer. Dors, petit ami, afin que les hommes sachent mieux aimer décrocher les pommes mûres de la vie. Dors, petite femme, parce que le grand fleuve se met à couler des brassées de fleurs qui sèchent les larmes.
Il était un sale virus, mal foutu comme l'an 40, car pire que les rouges russes, il déclencha une épouvante. On vit alors de gros malins décréter l'interdit en tout, toucher, baiser et le tintouin, et les manifs par-dessus tout. Gare au Covid. On vit alors les citoyens se voiler la face et profil, taisant les moindres petits riens pouvant jaillir de leur nombril. Mais ces messieurs, en ces beaux jours, ont oublié que sans liberté, la vie privée d'amis, d'amour, ne reviendrait qu'à s'emmerder. Gare au Covid. Tout ceci relevant du sort, on s'aperçut que les puissants s'engraissaient sans limite encore, bien plus que jamais par avant. Or donc la terre pour tourner, allant désormais de travers, on résolut de l'arrêter pour la relancer à l'envers. Gare au Covid, gare au Covid. Ainsi s'achève le premier rendez-vous de Tempo Poème de l'année. Nous remercions la Maison de l'Occitanie de son accueil et particulièrement Samuel Méric pour la sonorisation. En vous remerciant de votre écoute, nous vous donnons rendez-vous le 25 mars pour nous retrouver autour de la poésie de Franck Bardou.